Bonjour tout le monde et bienvenue dans ma chaîne. Aujourd'hui, on va voir deux leçons de langue à la fois, les synonymes et les antonymes. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم جوج دروس في خطره واحده. غنشرحوا المرادفات والاضداد. هاد الدروس جد مهمين واساسيين في اللغه الفرنسيه، بحيث التعبير ديالنا ما كيبقاش محصور غير في كلمه واحده، وكذلك كيساعدونا في اغناء الرصيد اللغوي ديالنا، وكتكون عندنا القدره على التعبير بطرق مختلفه. على بركه الله نبداو الدرس ديالنا. غادي نبداو الدرس ديالنا بلي سينونيم، بحيث غادي نعطيو بغيف ديفينيسيون للسينونيم، نعطيو تعريف لي سينونيم. اشنا هما لي سينونيم؟ Les synonymes sont des mots ou des expressions qui ont le même sens ou des sens proches. هذه شنو كتعني؟ ان السينونيم المرادفات هما كلمات او عبارات لهم نفس المعنى او معنى متقارب. On pose la question, à quoi servent les synonymes? Premièrement, les synonymes, ça permet d'éviter les répétitions, pour ne pas utiliser deux fois le même mot dans une phrase par exemple ou dans un texte. يعني هنا أن les synonymes كيعاونونا باش نحيدو التكرار، باش نيفيتيو التكرار. Les synonymes servent aussi à reformuler, à expliquer. C'est-à-dire quand tu as besoin d'expliquer un mot, tu vas souvent utiliser un synonyme pour l'expliquer. هنا يعني ان فاش كنبغيو نشرحوا واحد الكلمه، يعني كنستعملوا مرادفات باش نشرحوا ديك الكلمه. Attention, il faut savoir que les synonymes ont toujours la même nature grammaticale, c'est-à-dire le synonyme d'un verbe est un verbe, le synonyme d'un adjectif est un adjectif, le synonyme d'un nom est un nom, et le synonyme d'un adverbe est un adverbe. هنا يعني أن المرادفات كيكون عندهم نفس النحو اللغوي، يعني المرادف ديال الفعل هو الفعل، المرادف ديال الصفة هو الصفة، المرادف ديال الاسم هو الاسم. On passe pour donner des exemples. Ici, on a le premier exemple, le verbe terminer ne peut avoir comme synonyme qu'un autre verbe, pas autre chose, pas d'adjectif, pas de nom, ça doit être un verbe. Donc, le synonyme de verbe terminer, c'est le verbe finir. Le synonyme de verbe monter, c'est le verbe grimper. Et le synonyme de verbe frapper, c'est le verbe taper. Pareil pour un adjectif. Ici, on a l'adjectif laid ne peut avoir comme synonyme qu'un autre adjectif, comme mouche. Le synonyme de l'adjectif beau, c'est magnifique. Et le synonyme de l'adjectif drôle, c'est amusant. Ici, c'est la même chose pour les adverbes. Ici, on a le synonyme de l'adverbe calmement, c'est tranquillement. Le synonyme de probablement, possiblement. Et le synonyme de évidemment, c'est certainement. La même chose pour les noms. Un nom a toujours pour synonyme un autre nom. Et le synonyme de voiture, c'est véhicule. Le synonyme d'une maison, domicile. Le synonyme d'un château, c'est le palais. Passons maintenant pour voir la deuxième partie de notre leçon, les antonymes. Premièrement, on donne une brève définition des antonymes. أول حاجة خصنا نعرفو أشنو هما les antonymes. Les antonymes بالعربية هما الأضداد. خصنا نعرفو نعطيو واحد التعريف ديال الأضداد. Les antonymes sont des mots de sens contraire. يعني les antonymes الأضداد هما كلمتان متضادتان. On passe maintenant à l'observation. عندنا 4 ديال لي فراز. Un modèle ancien, un modèle récent, une photo floue, une photo nette. On remarque que les mots qui sont en rouge, on a ancien et récent, ce sont deux mots de sens contraire. La même chose pour les deux mots qui sont en rouge, flou et net, ce sont deux mots de sens contraire. À retenir, on peut aussi former les antonymes en ajoutant des préfixes comme des devant une voyelle, di, in, im, ir, il, me, mal, des. On donne des exemples pour bien comprendre. نعطيو أمثلة باش نفهمو أكثر.
كما كتلاحظوا معايا في المثال الاول possible impossible ce sont deux contraires هما جوج كلمات متعاكسين متضادين. الوغ شنو درنا هنايا؟ خدينا الكلمه الاولى ضفنا لها لو بريفيكس اي ام. ملي ضفنا لها داك لو بريفيكس تبدل المعنى ديالها ولا المعنى لو كونترير، يعني ولات possible كونترير ديال impossible. لا ميم شوز بالنسبه لاغريابل، ضفنا لها لو بريفيكس دي ولا désagréable، يعني agréable désagréable ce sont deux contraires. نفس الشيء بالنسبه لادريس، ادريس ضفنا لها لو بريفيكس مال ولات مالادريس ولات لو كونترير. ملي ضفنا داك لو بريفيكس تبدل المعنى ديالها ولات ادريس كونترير ديال مالادريس. ريغوليي حتى هي ضفنا لها لو بريفيكس اي ار ولات ايريغوليي ولاو دي كونترير. برونشي ضفنا لها لو بريفيكس دي ولات دي برونشي ولات برونشي كونترير ديال دي برونشي. ونفس الشيء بالنسبه لليغال، ملي ضفنا لها لو بريفيكس ال ولات ايليغال ولات ليغال كونترير ديال illégal. Pour mieux comprendre les leçons d'aujourd'hui, on va voir les exercices d'application suivants. Alors on passe à l'exercice numéro 1. Relie les synonymes. عندنا جوج ديال لي كولون هنايا، عندنا الصف الاول والصف الثاني. عندنا في الكولون 1 tranquille, content, malheureux, merveilleux, dire, route, maison, bateau, s'amuser. De l'autre côté عندنا joyeux, calme, extraordinaire, triste, chemin, parler, d'humeur, s'éclater, vaisseau. هنا في هاد التمرين الاول مطلوب منا كل كلمه نربطوها بالسينونيم ديالها بالمرادف ديالها. دابا ننتقلوا ليكزارسيس نيميرو 2. relie les antonymes. في ليكزارسيس نيميرو 1 شفنا لي سينونيم، دابا لي زونتونيم. عندنا ثاني دو كوتي، عندنا الكوتي الاول عندنا grand, calme, heureux, gentil, aime, gai, facile, poli, accepté. De l'autre côté عندنا énervé, malheureux, petit, méchant, triste, déteste, refusé, impoli, difficile. في هاد التمرين الثاني هذا مطلوب منا ان كل كلمه كل مو نربطوه باللونطونيم، يعني بالضد ديالو، يعني ثاني هنا نستعملوا لي فليش. المهم انا عطيتكم جوج تمارين، واحد ديال لي سينونيم واحد ديال لي زونطونيم باش تختبروا المكتسبات ديالكم، شوفوا واش فهمتوا الدرس مزيان. الو غادي ندير واحد البوز للفيديو ان شاء الله وتخرجوا لي دو زيكزارسيس باش ننتقلوا ان شاء الله للكوريكسيون. On passe à la correction. هنايا غادي نديرو التصحيح ديال التمرين 1 والتمرين 2. alors غنديرو الكوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 1. relie les synonymes. عندنا في الكوتي نيميرو 1 عندنا tranquille، سينونيم ديالها هي calme. ثانيه content، سينونيم ديالها هي joyeux. ثالثه malheureux، synonyme ديالها هي triste. merveilleux، synonyme ديالها هي extraordinaire. dire، synonyme ديالها هي parler. route، synonyme ديالها هي chemin. maison، synonyme ديالها هي demeure. bateau، synonyme ديالها هي vaisseau. آخر كلمة هي s'amuser، synonyme de s'éclater. Et finalement, on passe à faire la correction de l'exercice numéro 2. عندنا في هاد l'exercice قالك relie les antonymes، يعني كل كلمة نربطوها بالضد ديالها. عندنا grand contraire de petit، calme contraire de énervé. heureux شي واحد فرحان contraire ديالها هي malheureux. gentil méchant. aime contraire de déteste. gai contraire de triste. facile
contraire de difficile. Poli contraire ديال impoli. Finalement accepter contraire de refuser. كنتمنى تكون هاد لا فيديو نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرسين معا لي سينونيم لي زونطونيم. بطبيعه الحال كنتمنى تكونوا خدمتوا التمارين وتكونوا استفدتوا معايا مزيان في هاد لا فيديو ان شاء الله. ابيانتو بالتوفيق للجميع.